Астана велокомандасы Джиро д'Италия велокөпкүндігіне қатысатын шабандоздардың тізімін жариялады. Жарыста ел намысын итальяндық Микеле Скарпони, Валерия Аноли, Фабио Ару, Энрико Гаспаротто, Паоло Тироланга және словениялық Янец Брайкевич, испаниялық Микель Ланда және қазақстандықтар Алексей Луценко мен Андрей Зейстер қорғайды. 9 мамыр күні басталатын жарысқа команда көшбасшысы өткен жылғы көпкүндіктің жеңімпазы Винченцо Нибали қатыспайтын болды. Себебі биылғы маусымда Нибали Тур де Франс бәйгесіне дайындалуда.